saja buat negara aku, kriya aku. Di tubuh semesta tercinta, buku-buku negeriku tersimpan setiap gunung-gunung dan batuknya. Padang-padang dan hutan semua punya suara. Semua terhampar biru di bawah langitnya. Tapi hujan dalam topan hingga binatang-binatang liar mengembara dan terjaga di setiap tikungan kota-kota. Di antara gebalau dan keramaian tak bertuan, pada hari-hari sebelum catatan akhir, musim telah merontokkan daun-daun. Semua akan menangis. Semua akan menangis. Laut akan berteriak dengan gemuruhnya. Rumput
akan mencambuk dengan desaunya. Siang akan meledak dengan mataharinya. Dan musim-musim dari kuburan akan bangkit. Semua akan bersujud berhenti untuk keheningan. Pada yang bernama keheningan, semua akan berlabuh bangsaku. Bangsa dari segala bangsa, rakyatku siap dengan tombaknya, siap dengan kapaknya. Bayi-bayi memiliki pisau di mulut. Tapi aku hanya siap dengan puisi. Dengan puisi bulan terguncang menetes darah hitam dari luka lama. Derai, derai, cemara, Hairil Anwar. Cemara menderai sampai jauh. Terasa hari akan jadi malam. Ada beberapa dahan ditingkap. Merapuh. Dipukul angin yang terpendam, aku sekarang orangnya bisa tahan, sudah berapa waktu
bukan kanak lagi, tapi dulu memang ada suatu bahan yang bukan dasar perhitungan kini. Hidup hanya menunda kekalahan, tambah terasing dari cinta sekolah rendah. Dan tahu ada yang tetap tidak diucapkan, sebelum pada akhirnya kita menyerah.